Diphu Medical College and Hospital along bang 23 ward boy lapen ward girl atum aphan bording avarsai pen ingthan pon nang aputhak ning kangsamse chepaklang pon. Diphu Civil Hospital kedobom ahut pen bording avarsai keklemdun ward boy lapen ward girls atum bang 23 atum aphan pini bording avarsai pen kangthan pon-et ajok pini Jakhong pu niphai 21 arni anerlo porphai 12 apor malom ward boy lapen ward girls atum chingrumsi Diphu Medical College and Hospital athengno along amat ning kangsamse chepaklang pon rinti. Pinpur dame labangso bording anghoi kedam bang 23 angbong pen Karbi atumsi akhei ke-ong. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen kerapdun vekji aphansi bang 23 ward boy lapen ward girls atum chiningri pon. La-an set ke nelitum aphan arnisi vet nang line la ba nangklung phit ke kosonlo, nelitum nalo choklem dam-iklang, konatsi nelitum dam-iklang, bang jagat ke nelitum pusi dam-iklang. Neli non uniform nangchingthang kedetlo, neli ajo night duty si keklem. Night duty klem akereng me-o ta kalilo nelitum. Patient pen nelitum chebohong nangpo, chingchek nangpo. Pi apotlo lason ke, pi apotlo pudet ke pu nelitum aphan a-question nangkarju ansi nelitum kong duk hangja. Imek tongjang longlo ma ino tongjang long, hem ri chi-o lapen nelitum dak jo. Hospital along nelitum habit ason nelitum dak nangchoklemdunlo. Adorma avepin pen. Mo arnisi ke kanghon doji ma nelitum aphan. Kajinso ri nelitum aphan ko joni sing chepatuk pen dak nangchoklemdun aphan kevang. Anta pi apotsi pini arni neliphan sonang bidet. Nelitum aphan dak ke Karbi Anglong adar kethe ding itum kanghon avedet apotlo. Akejinso avedet apotlo. Neli osomar do. Kechoklemdun atum do. Halatum aphan ta lang nangji. Nelitum aphan akajinso kanghon ave. Nelitum kechedamde kali, nelitum chedampik anlo, chedampik anlo, nelitum charjudampik anlo. Nohok pen tame si nelitum aphan adjust tha. Nangmatha tha, nelitum keklem athai avedetlo. Ene bainong kelong bombo? Long kelong bom tame nelitum Civil Hospital pen apot tang cheklong jon longledetlo. Lata. Adorma ong-e hadak atum ke suri phlivet. Suri phlivet pen ta nelitum klemdunlo. Ehem ri chi-o-et pen nelitum klemdunlo, dak medical college nangkimlo apot. Mo arnisi ke nelitum permanent longdunji ma pu. Permanent longdun un-edetlo tame pini arni ke nelitum contractual management anta nelitum choklemdun longle. Emethang ajagat medical college nangkim tan anta choklemdun longle pute. Pilo dolang te. Te nanglitum EM CEM aphan memorandum pilo ma? Pilo lake ho. Last. Pi-ik anlo nelitum he. Batai si hini ke nelitum chedam-olo. Council along chedamlo. CEM sir along ta nelitum chedamlo. Te pilo pu? Non last ke upai avelo pusi nelitum he. Ahat ave ta. Ahat ave pute kosonsi dawai khulipo mati. Ahat ave pute kosonsi Karbi Anglong recho cholang. Karbi Anglong recho jongsi chinine pulote adar osomar pilo chinilang. Mason nanglitum matha tha. Ili ning ke-oi, ili ning keduklo nelitum. Pilo non nelitum choklem nang, nalo kedampo nelitum pilo keklempo ke. Ehem si chedopo ma, hong along si dopo ma, habit si dampo nelitum non apot. Sungpik anlo nelitum, ining dukpik, ining dukpik, dukpik an. Angku pen angkupo. Nelitum duty klembom, non oxygen cylinder pu, Indian kuri pu nelitum dampo. Nangtum ke next arni pen vangri non. Penap pen kevangri non. Nangtum ke akam avelo. Nelitum dak nangchepaduk-et pen aphi nelitum nangturchor ke. Chokche mati. Achicho ke nangchematha nang accept nang nelitum aphan ta nangchingvai nang asapso ke nangmatha pen nangchingvai pen nangchinghon pen nangtochong hong. Non ako contractual choklem un-e ta. Avedet dorma pen sitame nelitum chepaningding klemlo mati ko ane aningkan ta. Nelitum la ana dorma nangpi nang pute nelitum demand me non putok ta. Nelitum suri thom suri phli suri pho vet pen nelitum klemdun, nelitum demand ave, nelitum Diphu demand pen ave non ta. Rajiv Rongpi report, demand ave pen Karbi Daily nelitum News. Demand ne to.